បាទគោរពជំរាបសួរអំពូមេងលោកយាយលោកតាបាទជាទីគោរពស្រឡាញ់បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសម្បត្តិជនបានទទួលជំនួយឧបត្ថម្ភបាទពីសប្បុរសជនចិត្តបនចិត្តធម៌នៅប្រទេសបារាំងបាទគោរពជំរាបសួរដល់បងប្រុសហៃវ៉ានីបាទបងប្រុសហៃវ៉ានីនិងបងស្រីនិងគ្រួសារកូនចៅគាត់ទាំងអស់គ្នាដែលគាត់អាណិតដល់ក្មួយក្មួយកភារ2នាក់បងប្អូនហើយបានអ៊ំបានជីតាដែលជួយចិញ្ចឹមបាទហើយម្ដាយឪពុកគាត់ហត់ចោលបាត់ហើយបាទហើយអ៊ំនឹងក៏ខ្វះខាតហើយជីតានឹងក៏ស្ត្រូបបាទស្ត្រូបជំងឺរអអីអត់បានទៀតចឹងហើយខ្វះខាតលើកមុនបងធ្លាប់ជួយគាត់ម្ដងហើយឥឡូវលើកនេះគាត់ជួយមកមានស្បៀងអាហារអង្គឲ្យច្រើនទៀតតែឥឡូវនេះឲ្យរៀបម្ហូបបាយសម្រាប់ក្មួយក្មួយនឹងលោកតាក៏ដូចជាគ្រួសារគាត់សិនឲ្យម្ហូបខ្ញុំទិញមិនដឹងអីខ្លះហើយច្រើនមកប្រហែលជាហូប2ពេល3ពេលបាទតែឥឡូវក្រុមជើងនិយាយតាបងប្អូនអ៊ំពូមីងទៅមើលចាំទៅដល់ក្នុងទៅរើមើលហ្មងចាក់ស្ដែងថាមានម្ហូបអីគេខ្លះបាទក្រុមជើងមើលគាត់ណាធំក្លិនក៏ឈ្ងុយដែរបាទឈ្ងុយម្ហូបបានច្រើនមកបាទអត់មកយ៉ាលោកតាមានទួបាទបាទជំរាបសួរមកជំរាបសួរលោកគេលោកតានេះមើលបាទតែណែបងបាយខ្ញុំដាក់ពំពេញ7ប្រអប់មកណាបងទេណាចាក់ស្ទៀងហើយបាយណាគួយហើយបាយណាហើយបាយហើយហើយចាំចាំញ៉ាំឲ្យច្រើនណាណាញ៉ាំបាយច្រើនឲ្យឆ្ងាញ់ណាបាយតានេះនេះត្រីបាយហើយដាក់ចានឬស្គយយើងចាប់ផ្លូវឆ្ងាយយើងក្រៀមក្រាស់ច្រើនអំពូមេងបាទប្រឡតឹកតិចតួចព្រោះយើងចាប់នេះសម្រាប់ខ្លួនខ្មួយផ្លូវមន់ហើយទឹកជ្រូកបាទអាមកគុំទៅអញ្ចឹងអូខេគេមើលនេះអឺអត់មើលសិន1 2 3អូផាក់ឡូវបាទខ្លះគីឡូគប់មុខបាទត្រីរ៉ះដកអត់ទៅបបោថ្ងៃនេះណាលោកតាបាទបាទពិសាច្រើនណាបាទច្រើនបាទកុំក្រែងចិត្តអីពិសាច្រើនហើយម្ចាស់ទៀនក៏សុបាយចិត្តហងខែបុណ្យខែទៀនយ៉ាងណាលោកតាបាទចាក់ចាក់ដាក់ចានមកបាទពិសាទឹកទឹកគ្រឿងបន្លែមានចានគោមហឹមមានចានគោមដាក់សឡមានចានដាក់សឡទឹកដាក់ចានស្លោក៏បានចាក់ដាក់ចានស្លោបាទនុកខនេះមិនជួគ្រឿងសាច់គោឡោទឹកខ្ញុំតែ2ហ្នឹងឯងក្រៅហ្នឹងក្រៀមក្រោះតិចណាឃើញខ្មែងខ្មែងក៏មិនទៅបកែឡោទឹកបាទមានកៃរ៉ោមានសាច់ផាក់ឡូវស្អុយៗមានសាច់ជ្រូកបាទសាច់ជ្រូកហើយហ្នឹងក្លឹងមួនអារម្មណ៍វាពងពិបាកបែងចែកមិនតិចអំពុំមីពងពងសម្លឹងថាមិនដឹងលោកមួយណាមុនណាវាពងពងរៀងបាក់ធ្វើអារម្មណ៍តិចគេខ្សាប់គ្នាដល់គ្នាទៀតបាក់ធ្វើបាក់ធ្វើចិត្តតិចណាដល់ច្រើនមកពេកលោកតាលោកតាដល់ហើយលោកតាបាទទៀងខិតនេះតិចលោកតាណាខ្លាញ់នេះខ្ញុំ
chẳng biết đã tập từ lúc thầy đã ta mà hốt tất cả lái mấy lần sân hốt lái mấy trong lái mấy trong sụp tập to à nó on nó hiện và ta nhắm 3-200 kênh thôi à. Cụ bà con đấy cái mua ít thành nút em tôn bà con o nấu em nè làm nạ nấu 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 em tập lục tan chơi chơi nhất nè bạn bạn chơi ta chơi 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 bị xa bà thầy cứ đập chơi lục dây lục ta ôm mình pô bong tặng o khnề bà mà bị xa bài chung khnề chung môi năng cầm cua xa bỏ lục ta bong sợi hay năng khui khui bà khui pin nè nó đài club bàn thọt miền bờ bọt sạch đường có đài mà đài bọc quạt quạt tới chào bà tới nở lục ta hay ôm bà hay khui cái đá này mà chăm bị chết đấy, bộ bôm từ mũi cho mũi mà đai đấy, và đôi khi mà anh mới cắt được bộ cái mục này, và nhắm bài không phải nó nhắm mình chờn, và nếu ban màn mốc mà hộp hộp mới, thật là mũi thầy mũi tiết phí sạch chủ lần món bảy khó buồn chú cường sự cố em anh nhắm tam khói ta đây ta bà ai vậy nhá bà bọn này giờ lần món sẽ chụp ấy phơi phơi ở mày mày nhá sẽ chụp nó đang phơi phơi nhưng mà cái đó không phơi phơi nó sẽ lần ấy không khơi khơi và nó bỏ sang chân mang cho chợ muốn cưới bao nhiêu con á ở nhà trong ông mới tất ăn đây à đây mình tè trong khó cả trăm nhân mà sợ mày nè không bộ đen chưa nó vậy đập về khmay chơn chẳng cái này cái này cái này mà nẹt tưng mà nẹt tiện tiện tham chặt đấy à tham á chơi dương miền sông tham mà đá tao khi nãy tao mưa bó ngập ôn ăn chặt mưa bó nạp bòn hiện ngờ chẳng á đầu nấy nghe nè còn phong khmuôi phong nâu muối để coi nó là chẳng một tạc ai là nấy mà nẹt nó ăn chặt lạnh cái này đang phải đó mà ăn chặt đi lục cá đốt xà lòi đi đòn đấy ta nhắm sân á thôi nhắm sân này chăm cực kỳ nhá bà bà chứ bèn bèn cho hạt ấy lục cá gặp thơm mạch sẽ ta ở đây nhắm cắt nhằm ở lưng ngoan môi á không nhằm mà mắt tên ấy ở chạm định tên ấy bằng cách thầy dịp bí á thầy nè thầy đó hả bàn tùy chẳng bàn lục ta đi phong lục ta bàn lục ta có lục ca mà tôi lục ta có đầy mà dùm hiên đi có trâu mà dùm hiên này chẳng tới và cứ có bọn anh mau khang khổm nếu có bán nó bán chập mà hộp chập ấy có không có hộp đó là bà
ta chẳng hộp ấy thêm thẻ áp nè. Dạ. Thêm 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 bà. Ta ơ ha. Đấy nhằm con đang ơ sao nó. Có ba mũ này mất. Đi phòng ngồi mai mối. Không chụp. Thật chứ? Chắc không. ตัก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 
lục ta bị xa tam chủng hố nát bà nhầm nét nam mùi dây ta bong ông sập rạp chôn mặn tích ba ngày nay nhom gặp ở con sa chật may mồng tiếc tại đó là bong pro hay và ni bà bong pro hay và ni nằng bong say nằng câu nằng chơi mà rung vung kro sa qua từng học nia chia sập rạp chôn chật bón chật thô đại qua cọp bàn đo chủng núi mà đo của sa mũi mũi đại đại phục qua từ chào nắng mà đong hai bà lực môn bài chị ông mình phụ bong ấy thập khơi nhưng bà non chừng nổi do mà chui ông bà thom đào phụ phật cả lớn này cái đây là nát mệt ta được bọc bong đã có trẻ nát khơi hang con kê con dương quay và nay phùng pin sờ bài pin ngang pin clean hay pin pin từ ca ca nát thom từ ca phim cọ cái đây hay đòn trắng nâu bàn chừng mùi chị ta có qua đường stroke nâu chừng mùi ông mà nó có con miên con qua đây có cất bị chỉ thiệt đa hay đòn trắng lên từ chỉ mũi từ chỉ con đa hay bà đòn trắng tới bọn pro có quạt trắng ôp thầm màu và thay tiền bà trong ngày nay miên mà hộp bài hay là miên cường bò được hà cường hộp chốc bà sẽ mẹp tục đọc sẽ chỉ thiệt hộp chốc tầng ọc nìa và to tiết miên chỉ lùi cá chuyển co chỉ biên và to tiết thì mẹ tục quan năng chỉnh trăm chỉ vật ba đã lâu ngày nay có đọc hạ vẹn từ bồn đấy cứ hầu bà hà ngày tròn và hầu bà hà ngày tròn bàn cùng mũi mốc và dân về đang còn bắt bài họp tất so tất tiền lúa ấy đấy dân live blog dân họp ta cùng mũi mốc tìm mũi phạt lâu ba phạt lâu miền cường khăn miền ấy sau cũng nắng phạt lâu mà mốc bà phở lớn cả lạc cả lô bà mọc ọp thông dây tới tí phí nó trầy rõ bà trầy rõ thằng này bà ai tí bay bà tí bay nó miền kho kho sạch chút bay chuan hay nông cùng tí bà đại tí bùa nó xâm lo mà chú cướng sạch cô bà hay tí pram hay tí bùa muối nó sạch chút bà sạch chút chiên sạch chút bùng phong nó ba hai nắng phơi mòn ba thịt phèm thịt bùn môi trộn nè nè chẳng sẩm đẹp chun đã đo lục ta cả đôi chị ao môi môi bàn từ tiên nâu đôi chia đã ha ba đã bàn ngang ngày đang hiện chờ một màn tích hai bàn bỏ bô hay ở quần mình tên đã đo sập chặt đã sập rót chun gặp bàn là chui ông thom mau bài chất bàn bài chất khinh hôi môi bài bàn phơi mòn hô bàn mà hô ngang thế thằng kia thằng chồng cùng ở đây đó bàn ngang chờn một chân cái đây sọc nào lục kia lục ta mình phù bong ông ơi bà ni hai cái hào thà dừng dừng ốp và thom ơi dừng ao cho đó nè để cất miên nằm rơi ca bà miên nằm rơi ca hai phía trong bài sự nghiệp của con bàn chẳng ai cứ bàn ngang bàn ai bàn lọ của con thằng ông đi coi chụp thao bon chụp tập chất để sập rồi chân có chất từ ly có chất lọ có chất bon bàn chui máu á nè bàn ở quần mình tên này lâu nay bàn hộp bị xa bàn ngay nhà bàn cục con bà nhâm ở chợ nó khôi nè bà lục phát hai ba chúng ta cục
hộp tầm mà hộp lên các bạn này chờ đợi một bà bà nhâm nhâm tham pi pế là lâu trong châu bay pế lên này tầm mà hộp ăn ăn khói thế bà cho tao là bọc nhâm tinh cua tục đo lòng nhiệt đợi bàn bàn ở bàn ai bàn khục còn thế mà chặt tầm miền pế khục còn miền tân trong thực tinh nhau chờ một màu tí đó mình đá dừng mình đá dừng làm mồm tục chia lui chỉ cắt ở quạt khla bà ấy dừng tục xe chỉ cá thèm bùn mùi một này đại miền thế giang sơn pi mốc tập bay mốc chưa và dân dây thật khổ xa na bầu thu thế na à, mà mốc rồi có pi mốc ở tập ban cổ tên ít tập chất bậc phụ qua tha dân miền tha thưa nắng sầm rốc rồi có cái hai mai dân thắng đặt màu và chuan co khi ấy ở tê dân miền này thay du tập chất qua tập trong ao khmui lục dây ôm ấy lục ta ấy đang bán ngành mà xa chẳng ở score bị thập bộ bồ và ở score bị thập bộ bồ gì bị xét khai bồn khai tiền khai chung bồn chẳng bạn từ quạt từ ấy từ quạt nhưng thương nhiên mà hộp bài chẳng hành và xong dây tay tôi chở mấy ở bàn bộ bồ hồ khi hay xong rồi bàn thơ bàn an này xong từ đó nhiệt từ đó bộ bà ca đây chôn nó bỏ sắp bỏ chôn bà chỉ bị xét khai thơ an này xong từ đó mà chắc chung núi cứ bóng bó hay và ni bà bóng bó hay và ni hay nó bóng xây nó bố xa con chá qua từng ốc niềm hay mà hộp à ha mà cần nói nếu nhầm tình ở tập phụ mùi mơn này bà tập phụ mùi mơn này tại đọc trăm đô la thế bà mình ấy khơi thấy rọt phong phạch ấy phạch lâu phong lâu môn phong phạch chú phong mà chú cưỡng phong kho phong bài nó còn bài phụng phơ bọt thả ở thái ở thế bà nhầm tình ở tập phụ mùi mơn đây tại đọc trăm đô la thế và trong bàn miên ông miên phu dây ta khoa có thắng không mối ấy tinh mà hộp mà pay đô la ôi tôi khổ xa nó hay miên đập bí nè mà đai câu nhầm nó khơi nóng hộp mà pay đô la nó tuổi giờ tôi cho hàng fly bằng ơ là chẳng ở quân nè bà ở quân mình tên là tất chặt bọc của con bà chùi màu bà thả nốt chung anh phơi môn á chung anh nhỉ ngay nghe quanh cái mày mà ngay nghe lấy sao con á ngay nhát thôi ngay nhát ngay nhát lắm mơ phép phép ôm mà phép ôm phép lục ta để chui mà thà ngay nhát ngay nhát nè xua xua không ai ngay nhát chẳng nhắm ngay chẳng là hôi đấy chẳng à chẳng nhắm ngay ngày nay bán ngay một ngày à bài cô nhận thật là sạch bong sấy ngành ăn ngành ăn không ngành xua rầm thì mới ta bàn mà hộp chén một chén hay kẹp từ bong mà cha chuyển nuôi còn ở đằng thì mới rầm mấy cái đầu với bàn mà hộp hiện chén một con mà bán tinh mà hộp miền tây miền sạch miền thời ngon ở mùi con nhung hộp ơi chúng phô ơi rô xì miên ban ơi rô có phép là bà ơ con bà chui co chui tất sự yêu hộp mà hài nâng ơ con chả ơn bà chật à nè nhằm ơ thức không nhằm ơ thức đây lục ta ban visa khổp ở lục ta mạnh khổp ở khổp quán nào lục ta nè bà ngay nhá lục ta ngay nhá bà ban ngay hay sao có phép mạnh đó lục ta lời nè tập phần nắng nè lục ta ban chết chết này thì căn anh miên đã chơi trót căn đấy có ăn đấy lục ta đã tít chẳng á nè bà bà chẳng gặp ở con là lục ta mình phụ bong ông từng ở khnề bà chỉ biết sẽ bong pro hay văn đi bà năng cua xa con chào qua từng ở khnề chia sắp rồi chân khmer đã có rồi nơi pro tế bà răng bà có nát đỏ
គ្រួសារគួយគួយហើយគាត់ជួយឧបត្ថម្ភមកលើកជា2លើកមកហើយសម្រាប់លើកនេះគឺគាត់ផ្ដល់ជំនួយមកមានថវិកាសរុបរហូតដល់ទៅ$150សម្រាប់ឲ្យខ្ញុំទិញគ្រឿងបរិភោគមានជាអង្ករជាគ្រឿងហូបចុកសម្រាប់ទុកគាត់នឹងដោះស្រាយជីវភាពហើយទុកជាប្រាក់កាសលុយកាក់សម្រាប់ចិញ្ចឹមក្មេងៗពីព្រោះក្មេងៗការរស់នៅត្រូវការការស្លៀកពាក់ត្រូវការម្ហូបបាយអាហារជាប្រចាំឬក៏ការរៀនសូត្ររបស់គាត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំលេងទិញកទិញសម្ភារៈបាទហើយហើយមកពេលលើកនេះក៏មានជាម្ហូបអាហារសម្រាប់គាត់ហូបគាត់ពិសាអីសិនបាទហើយចាំជួបគ្នានៅវគ្គបន្ទាប់គឺមានជាស្បៀងអាហារគ្រឿងហូបចុកអីផ្សេងទៀតខ្ញុំនឹងសរុបលំអិតជូនបាទហើយមើលសบายកុំបកែបកាន់អីនិយាយតាមពូអូផងមួយបាត់ហើយមើលសบายពេកឃើញហ្នឹងអានៀបពងបាក់ផងបាទអត់ឈឺអត់អីរួចកែបមួយបាត់ហ្នឹងអឺជាស្រ័យយាយមីងពូបងអ៊ំអីកុំបកាន់ទៅធ្វើម៉េចបីក្មេងពងសบายហ្នឹងពងវ័យហៅពេញមានក្តីសុខដល់ពេលបានរបស់ឆ្ងាញ់របស់ហូបចឹងណាញ៉ៃមានញ៉ៃបានទេបានដឹងខុសដឹងត្រូវដឹងអីទេដឹងសบายដឹងឆ្ងាញ់ដឹងក្តីសុខចឹងណាបាទបាទចឹងអរគុណលោកយាយលោកតាមេងអ៊ំបាទអូសบายណាបាទអូលោលោបាក់ខែឡើងហ្មងអើយបាទបាក់ខែឡើងហើយបាទបាយញ៉ាំបាយហើយបាទចឹងអរគុណលោកយាយលោកតាអ៊ំមេងពូបងអ្នកគ្នាបាទចាំជួបគ្នានៅវីដេអូវគ្គបន្តទៀតបាទ